Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum di awakato. Salam tajelo kenan rape dari ujuang lapeh ke pangka. Indak basibak je basisiah bukan bainggo je babateh dalam saruan kami juo. Apalah buah perundiangan. Lah lamu kisah tabangkalai baulu alun bemuaro. Nan bak pinggalan tangguang nguleh raso makan separo kanyang gilo tadaceh-daceh ju. Itulah cerita orang Balerong susunan Datuk Prapatiah Banamu Ratok Maenggi. Kinilah masuk kutiko nyostan. Ajuang balaya di nanelo, hujan taduh ribu lausai langit pun janiah badi basuh bintang tarelang-relang ju. Lawi tanang angin sararak badariak bunyi tiang tangah di sentak layanan takambang. Sananglah hati nang kodohnya kisah disambungannya lagi. Dangakan melah jale-jale, simakkan bana nyato-nyato. Cuiko nasib parasayan nuntuang menimpo ke dirinya dalianan sakah di Maenggi. Banyaklah talang nan tagerai tibo dianau rapek bana. Banyaklah orang namarasai tibo diliau tapek bana. Guno cubadak diladangkan ke gulai nyampang babuah lalabek putiak sabalik menjulai kedahan limau. Gunonya anak digadangkan kapambilai badan kok lamah kini gaek tubuh larangki surang pun laram nama nyilau. Kebaalai. Tapi sungguh punan makian. Ko iyo curito ke disambuang Ratok Maenggi dilanjutkan. Mako kepada pihak si pengarangan menyusun matuk curitoko. Meminta rila panopan memohon ampun gadang-gadang kepada sidang rang pendanga. Bala sabab deba itu. Dalam paparan kisah nangko nasib rang surang nambabaco idi Maenggi dan bakaji. Namun nyampang taserak nan tasurwa. Coki mama nalata simbah simpanan nangku nan taresek kapalo bisuan nan tagama. Itu secara kebetulan stan salah nan tidak bersengaja. Maafkan kami. Kini baitulah narancak. Dek pita balenong taruh hampir jalan baterai makan naki besarang lambuk jo. Mako jan bahabih mato diasahan nelok diansu ajo karajo. Karangko tagak basudahkan natok nayak para buang laki tibo tujuan di Mungkasu. Kan iyo baitu kalalu nyustan. Nah, ikolah Ratok Maenggi kisah ranggai buruk sisi nan tetungkai alun tadabiah gilo malanguh-languh jo. Batanang mak mendengarkan. Lah lamu kita ndak karimbo lai koh rotan nan babungu. Lah lamu kita ndak basuo lai koh sutan sanang saja. Kok ditanya bakeh Maenggi baa ko kaba mamak kini kama sajo selama hilang. Singkeklah saja kejawabnya. Batang pawah di tepi air silaro menimpo pandan. Ubek jauh penyakit ampi seso taranggang dari badan. Lihat pandangilah dek sultan iko jinihnya untuk ngambo. Nan bak kumpai di salo batu idui anggan mati tarajan kian sari kemari bedo tinggal menunggu gara Allah. Baliak cerita kesianit. Kan iyo salamunangko dek rintang ganyang kaganyang dek gilo je demonstrasi cayah mahapa pelajaran kawan taruh awak tinggal. Diulang setahun lagi siang malam lalu di buku satu ujian penghabisan. Alhamdulillah. Barakai vitamin tempe de ebat gizi cubadak luluh juo siang itu SMA. Lai taraga nama nyambung. Cainam masuk fakultas tercito pulau nak orang. Tapi kebaan. Buah ranung panjuluak sayut dipanjek indak tagagai ke dioyak datangnya gadang. Kesudahannya ditanuang saja dari jauh didagui sambil meningada. Memandang saja yang labiah kan buyong memakan rasul tak mungkin rasai menjadi orang bangsa. Lah dicubonyo cari karajo sambil mengapik-ngapik ijazah masukkan tua keluarkan tua lamar kian mohon kemari dia mudia cari lowongan. Tapi lah mipih tumi sipatu caya diploma dek bapak luah tabuak sarawatan tengi dua karajo warang pada usah pegawai kadiaruk jangan keduduk dalam kantua umpan tandeh luaran patah ikan bertambah dia juga. Ya memang itulah kejadiannya Ustaz. Salapeh bidua kesubarang jaso pandayuang ilang lale anjiang pencari daulunya di bangkai ya tak satu. Apo katenggang tudang daun hujan taduah badan tercampur. Nyampang marauk dalam sama adolah juga ke gunonyo paubek lapa kambiang litak atau ke pupuk bunga tanah.
Iko tabuang tengah jalan stan leso di kisah orang lalu caya di lanyang roda oto tampan kajadi serok balai yung tuangan saya anak ambo. Hampir setahun menganggur rusuhlah kami memikiari. Hati siapa takkan cameh menaruh anak muda matah tinggal di dalam kota gadang iko betawi di orang. Rasu kemati di bilik orang, rasu kebusuak dalam tansi atau tarambau keminuman tagoda judi juganjo. Pendeknya kalau semalam indak pulang matu nan indak lalu lai bagai-bagai dayo nanti. Apalagi pihak mandainya. Awak maidok darah rendah sakit mah menaruh pulau indak buliah banyak berpikir sah takajuitnya larabah. Kadi kirim pulang ke kampung indak nang kontan surang dua. Lai bana bamamak Jawa, di duit bansai anaknya banyak. Nasi jolong lai tak habis ba memakan nasi tambuh paham nasi tonton itu. Tapi syukurlah. Barakai banyak pergaulan kaki capek mulik nyuringan lain dak lamu matiaka. Sianip karajo bengkeunda manguli sambia baraja. Mungkin gigi hayahnya nanti salin tak amaknya menurun kini alah muka surang. Bengke ketek di tepi labuh arah menuju luar kota di jalur jalan ke Bekasi. Mencari anak lava takut memandang pajale mampe. Pihak de kaminan berdua sananglah bana dalam hati. Walau indak panuh malimbak hadiahnya alun dapat tolong bialah. Nan pangka untuk dirinya lah salasai baban pikiran lah talapeh itu nalabiah dari kita. Baki hamaknya dipasankan usah meminta-minta dulu nak jantin aman patah pucuk baranang dua itu tampuang. Sementara menyang-nyang rumpun sedang melambuk-lambuk ure. Rupanya junjuanglah condong ke subali stan gagang menjulai para orang sinyai yang berasaki. Atau baalai, de itu pilihan ku memakai. Randang kalio tak nyorajan pangih kaloi nyomakai liang. Dek baliau tempe yang ketujuh gulai jaguang yang disembahan. Padolah kaji berselisih di antara dua ke pulau Sianip lamar pulai laki lah galasi Tanjamin. Lah dietong dibilang-bilang di papa di kiro-kiro di kana tahun nan tapakai. Kini ko menjalang limo-limo tan lalarui umumenggi. Kalau diambil misal ke hari tagelek wakat puasa lalindo cayo mentari panih menindak angilai. Joko disilau wadok kalai alun bara lari pasangan. Diusua rasul kebatin sikulah jatuh mahanan. Caliak dek sultan radio kaset keluaran tahun alapeh. Rumah-rumah dah ame walau model agak tinggal. Cuman coloknya waran suap kuda memutiah sudut ke sudut ragu seketek kepalanya. Tapi dek barang lamu bapakai suara kini lama leo. Kadang-kadang menggulung pita direwin buah-buahan parekam tak mulai. Walaupun batu baru wakinya baru kaset baru dari toko. Nah lagu tetap tak selesai. Rupanya kata orang tukang stan. Headnya barang suah licin. Karet pemuta mulaikan dua pelatina lah kanai pulau. Lai tacito nak manuka tapi onder dil sari besuo ungkul mahalamu kasudah bunyi tak baliak bersemulu. Kasudahannya orang masuk tinggi. Kalau dulu mengecek alun tumbul play kata jamah lari pitanya laman jujui bunyinya badan tuang rasu kepacah kotak salon. Lah habis lagu sabalah stopnya malan tiang surang ejeknya pantang tersinggung teresik pintu lamaranggang onyok kan pulau pita baru. Barat jadi dangdut pembuliah saluang jerabab ndak menolak lagu kesidah jadi juo kaset balerong lo bana. Ini maleo Ustaz, maleo. Taradok mencari penghidupan kinilah kan dua tadi gitar patah salero wadang-adang banyak lagi yang dari yang buat. Lahacok penyeruk darah pengacuit peguati. Buat tibo ansip marangah pariman main tai taruah. Maka dicari jalan marusua mainda jo katu badia lalu nak gigi dari lidah. Sabui pulau Caro Manggale. Buat di musim kini nangko kalaulah pokok-pokok tangguang kurang ligat menuka mode barang tang tadi panggakan. Alamat ketinggal arah stan manggaro jarami taga. Mungkin sultan lah tahu jo. Bak rasulah kesipai daerah kota tinggi kejujuran atikam. Ya lawan saya seleongi risiko gensi barang. Walau banyak di pasar Tanah Abang Ngaragomer yang dapat memilih, namuhnya antri kabelo membuang kue kagalodok basalingki di pasar baru behasa lagi kesenen juga. Padahal barangnya dari Cipulir sandal madain Cibaduyut ke meja buatan Tabegindo.
Tapi ya sah belanjo ke tokoh gadang kane sulo ndak membahas itu nan dunia ramatawi. Dan itulah pulau tu agaknya orang mencari pelayan tokoh nan mudo na rancak-rancak. Gadih kami murah kucindan jinak nan tabang-tabang raok pandai menjujai orang lalu. Atau bujang nan elok kepamenan curiah juringan bibia orang penggalak dari Jawa kecek lama mulut ganto. Pendeknya kok sampik-sampik saketek kue salah banang ragi baginjai tamaha dari sabalah. Namun dek elok ungguk ladonyo dek tunggang mato karupo joge mai barang balalukan nurang tarambau babalanyo. Kadang-kadang meenggi menurut pulau kok ajak si boy merayu orang. Dipujuak diumbuak-umbuak dipuji disanjung-sanjung dicubu pulau resek panjang. Babalia awah penabangan stan. Dibainyo bacari bungkang dibasuahnya aja kato-kato awak dituduh tua genit sialan segala macam. Apo katenggang urang gae menipak cuci di babak dapet kata ndak akarambia urang bayi sawo kulidiang kabau. Kalau dicalia isi kadai di baliak-baliak buku utang di silau pitih di kota mako camih tibo rusuh pendatang. Sabab itu ketua ambo tibo pirasat dalam hati baraso galih ketaun cangkadang singguluang dari baban tinggilah sawah dari bandar. Dan sabab karena itu dia tong malah mato barang dia tong secara dagang. Kok lai galih bau juang itulah rasa kiawa. Kok amih balampih tinggal yang itu nan tidak baamih. Nan bedo ayam tabang je paso-paso pokok abih utang belum buat. Mungkin berkujuit badan diri kamame ini kebayo. Pendek kato singkit curito sesudah ditampi dindang tarikh dikisai dadak jemalupi dipilih atas cuek-cuek. Rupanya dari bakiro tahun lapeh pokok susui pangka tamakan tabanam galang amak paja dukuas tini di londongnya. Tapi syukurlah utang katoke lai lansai kontrak kadai lai talunasi julo-julo taisi juga. Sesudah diulang-ulang bak menyapuah di baliak-baliak bak memanggang ditungkui itilantangkan maka tibolah pikir digunjainya. Dipulangkan kadai ke nampunyo dia liah langkah kena lain. Sebab bala dia itu ndak sesuai ongkuih jo putaran gadang muaro dari hulu. Coba pikir Stan. Selain dari seo tampe na lampu wajib dibayar, pajak memajak mesti lunas. Kemudian ado banamo uang sampah, ado bagala keamanan dana itu je dana iko sadonyo ndak boleh ndak. Alun lai pungutan kepungutan nalia nan jinak semua saja. Baitu pun sumbangan wajib, sumbangan sunat, sukarela, partisipasi segala macam pendeknya sambuah stan. Labih kemenggi alun kurang bagak minta bagian nang kida tangan menampuang nan suok memecik boto mencuang nyoba TKW. Alain pulo mak memeret tu. Dari barutang ke barutang, cah salang cah mambon membayar sekali aram ditunggu di karataknya. Di malah kincia ke balenong stan naya ketek roda laumpang alun tidak naik lagi. Maka timbualah pengana masa itu. Pado batan yang disenayan nelok genarak bola limau dan main di tengah sawah. Dibuka kadai di rumah menggalih barang garabat dicukutkan barang harian. Sajak dari lado jo garam, gulo, kopi, rokok, je sabun, taruh ke barang saywa manyu, kalontong, manaruh pulo, ube-ube, ados ketek. Segala minyak kami jual. Minyak manih je minyak tanah, minyak arun je minyak angin, minyak pisang je minyak ikan, nan tak ditaruh minyak badak karena jarang nabakanda. Tarado usau baru nangko pada mulonyo lai selesai. Walau dari Yoto turun ke Bendi tadi kadai kini kok lapau, tapi alhamdulillah saulah sajo lari kudo mak kusia ndak payah bana orang menompang sampai jo. Gue di RT tampe tinggal warung mainggi lah tanamu bayar lamu ambil baru. Dek lamu bakal lamuan mencaliak kayun lapau wawak lah banyak orang namai kuat tiak sudut balapau ketek agak tadayuak jalan Bendi. Tapi karena wawak orang lamu barang pulai agak langko, langganan tatap tak semulu. Namun heran Stan, dia tonggano di papa ganjia galeh bertambah susu jual di mana pelah salah sibinya. Rupanya Stan, jual Bali tinggal di buku benurang belimpik-limpik lah banyak piutang mati. Kini ko kumari senjang ko. Maju antah surui pun bedo bak mendapik buah kepayang dimakan mabuak dibuang sayang.
Kok piutang di loro panjang alamai dalam makan kare. Tidak dibari orang mambon utang nalamu ilang laleh. Aku dipakai malah ilmu balang-alang. Rasu angin kancang diateh di ulua benang cie-cie. Nyampang kok tali agak kandua disintak bersigulambe diansu memuntah ke kepala. Tapi stan, kini tiba penyakit baru. Antah siakulah nan bini, antah dari mana datang ujah. Kaba berito batarimu habis kontrak tahun muko rumah diambil ranam punya. Padahal selarui selamonongko sabalun jatuh tempo baru pitih dahulu bahagia kan lalun kandaknya nanta gantuang. Kadang-kadang baru menyuok nasi tambuah ngalaju minta. Lah jo bagai caro dimohonkan, dipujuak diumbuk-umbuk, diganja seo dinayakkan. Tapi buah sande tajin tak lalu bawa tak dapat minta suak katu putih diberikannya. Keluar. Ya, apa boleh buat? Dima tumbuh dima di siang dima beranak sinan dibuai yalun lah badan kata camestan. Dagang biasa digalombang lah si sombak mampehkan sadang dilawi letak goyang manga karam di kubangan. Salaweh nang kunagari limo wilayah di dalamnya. Antah ku lulus sengalang jemarapi kariang singkarak je meninjau sungai pantai lawi piaman sinan si bea kata lantar itu sumpah dari rumah. Dijapui kisah seketek diganjua kabar disuruhkan nak langkuk ratok mainggi, yaitu cerita tentang Sarial anak nambujang nomor rampe. Iu juo bak kata orang, lain koki lain masaan limu anak limu parangai siang pulau sipek Sarial. Pajako bak jalak ditak, mato lambok kumbang bataduah garak lamban sari berkisah maha tutua cendok kemati tapi akanyo jelo ke jelo. Pakawan memilih-milih bermain nala kadarnya hobinya bermain catua ke surau tiba dahulu. Mungkin dek gadang jo perasaan menyimak saja dikete. Nampak beritong dalam hidup menangkuk bana antininyo lai menakah jadi orang. Ulah dek bansai engko juo sabalun tamai dismea lah diansua mengecek-ngecek para sunia kalan suang cito menyambung tak sampai. Usah diangan tabang tinggi juang. Awak kena tua anak puyuah sayuk sentiang baik gua indak. Kini-kini wa amba pikiai suak indak tagamang bana. Kalau menurut pandangan ayah, daripada karajo lain eloklah pai jo abang nang bagabuang di bengke onda. Sebab ke karajo sekolah tangguang kamanggale pokok tak ado kabakuli itu tak mungkin. Kalau sekadar cari makan demikian parit dan sajangka, indaklah patut digamangkan. Sadang samui di batu lai, duit lundi di tanah lai gapuak ke kunun kita manusia langkuk di hati di pikiran. Tapi duit bukan hanya untuk makan. Apalagi di musim kini, modal gadang ngalung jaminan titel sarjana ambek diarok bagak saja ndak pagunung. Kapandaian nan kamanolong keterampilan katurang kini, itu nan patut merenungkan. Mandang ngarun yang nan bakian, tarumua anak tamanuang sepatah kato tak berjawab. Paparang hati di dalam mencayo nampak kemuku taganang canduaya matu amaknya gitu menangi. Tapi biarpun lampu kuning yang lama ngijok kode berhenti lah dia kia. Namun gas ditancap taruh marawang-rawang bunyi oto luluih beliau di semea. Antah sialah menunjuai di makulah tabik pangana. Selesai ujian penghabisan inyo karajo lapunasi. Indua samang ngaju piaman balapau di Kemayoran urang penyantun nelo ati tak guno disebut nama. Dia yakin kebadan surang kakuk karajo tak memantang namuah menjadi tukang cebok kini bertugas tukang hidang. Oke sayang gaji lumayan kain di baju lawan tukar kami tersambia kadang-kadang. Indak lalamu antaronyo dapet rundingan jobos lapau si Sarial masuk kuliah. Antah baalah curitonyo kami mendapet kata masa. Nanya tu malam karajo laponasi siang berulang ke Salemba mahasiswa akademi jurusan Bang Jamil. Dek pandai membagi masuk babi dua sambil memapan 3 tahun lamu kuliah tamat sekolah akademi. Ala-alah gadang hatinya talabiah kami nan baduo jo tangih anak disyukuri. Tarimo kasih baki hajo anak kami disubarangkan. Guno tak jua ke di balai jo, ke Tuhan doa dipuhunkan. Menjadi amalan lah hendaknya kau unduang-unduang ke Sarugo ke Payuang Panji ke Madinah. Rupanya Ustaz, nasib kabayak dek Sarial satu dituga satu tumbuh pakuak sepancuang lama mutuh lamaran karajo keterima.
ditampilkan orang di BRI di Kantua cabang tingkat 2 dalam wilayah Jatibarang Dakik Cirebon Jawa Barat. Wa in syakartum la azidannakum. Maha suci Engkau ya Allah, nan membuka segala kunci, menguak segala pintu Rahman Rahim salamunyo. Maka tando bagirang je bersyukur dinayakkan orang ke rumah, diimbau surang orang siap mendoa berketek-ketek. Hadirlah jiran jota tangga, diundang kawan-kawannya 100 anak orang sekampung, ajo disaru lebih dulu. Aiko berito kami baris tan nadu sebuah kabaganjir. Di malam semalam itu kami lahiran laki bini lais ketek nan tapikia. Yaitu taradok surang anak gadis memakai baju bunga taruang betandang itulah baru. Badan sinta gadang bakaka kulit dan agak karaangi hiduangnya hilang-hilang timbua. Asah menampak si Saria dua-duanya tak senang diam, mengecek menjelek bibia matonyo mengalok-ngalok. Yok sebanta mengaruak tas sangkuati meresek pitih kiro mencigok jamin ketek marato-ratukan badak atau mencaliat pinju bibia. Ramahnya bakalabihan. Yawak pada ayahnya bamak kenduk bareh. Mana tiang lincah kada puak kami sipak sintuang muka bulakang. Anak sia aku lako paja mangko sekari tunggu bana. Heran. Selesai orang mendoa, sesudah minum jemakan alik lapai surang-surang tinggal ajo seratunya. Dinan terbuka perundiangan talabuah niat dalam mati ke kami kato dirapatkan. Di inyo menaruh siriah hudang kami menyimpan pinang mudo, taragak beliau main pun kan dalam cara rumah tangga. Rupanya pajanan capotan, calon tunggal untuk serial anak kandung di induk samang tamai PGA Kota Padang. Kini tersingkok kalau mangko bajariah salamoko tujuan jaguang basera kan nak mamawi kenan tanawa iku malah mana budi. Kalau nancito da ulunya Ustaz nak memulangkan anak kabako jan pupuih jajak mainggi di sambuang rantai pabisan. Tapi rumit menolak sambah kurang nembak mawah ago condong. Takwit menjongkek pangka penawangan, menyangua ujuang nembung kuat duri lanyato kemanyangkuit ranti yang nampak kemancucuak mata buam yang di negari. Padolah itu nanti jadi, dilapeh anak kepiaman dilapeh biaya mato. Iyolah dapet nandiati, tapi tak dapet bahkan tak hati. Samisa memakan pawah muda Ustaz, awih lapeh masam tak hilang katanya tinggal di rakuangan kata dan tidak makan gawe. Babuai tangih ni janjang tingkah bertingkah buah rato. Antah muju antah mau pek apalah jinia yamato sutanah sajo manamui. Sesudah alek baralek alek nan tidak seturugi maku batulak lah anak ke Cirebon jadi pegawai di kantor abang. Mayriang minantu baru sinan dimulai di baru rumah baru segala baru kok untuang etikat bana lama. Dek rumah laba pulangkan, maka dicarilah kontrakan baru agak keluar-luar kota yang tak jauh dari sini. Mangku dipilih daerah ko pertama nan agak murah sewa, kedua nan mungkin buka lapau, ketiga mendakek-dakek yana. Kok lai singkek kedapek uleh lamah kok rasul ke membilai. Apa lai ya wak ya surami, kini tinggal 3 beranak pada lacok penyakit. Sesudah caliak kian silau kemari pandang ilia cigok kemudian tapeklah rumah-rumah ketek. Dindiang tadi ya tembok sepinggang talatak tapek di mukogang di laman betiang kawek balampu neon di atasnya. Iko pangkalan anak mudo pupunan pareman tanggung cewek yu cowok bagalumbu sarupo pasataranak. Asah mugari laka masuk sasaklah cando muka lapau jangan kenurang kemambali kalalu sajo baselingki. Nyoputa lagu dangdut manari maradai-radai bajoget asal meliwak ba'a surainya kamalarang tarasurumi. Talabih bana malam minggu sampai pagi menggagau-gagau bunyi gitar bunyi radio bercampur turu rama buat. Nan senjang bana mado istan sudah membali rokok sabatang nak barutang limun saboto paremin menembak saja. Kalau wamaknya mau nyikadai bimaraok pareman taluak labek di muka arak-arak. Bukan bahasa sak babalanjo Stan, tapi main tai canta gelek nanetan tanyo katanyo naninya meresek panja na lain menjangkau kota. Lai gak surang na membali, tapi kep yang alunnya barikan sosok pitih na dimintanya batangka wak nang kakalah. Cilinda pulau nani kadai alama indah kejobali,
Ilo bahandai bakucin dan marayu bakadataran tinggu apa jaba piciak yu. Jangan dicubo menaguanyo konon kok berang mengatui. Jawabnya beres besok pagi. Dindiang rumah pakuasa te bonggok-onggok di halaman tak sia orang kan itu dua. Pak RT tak mau tahu Pak Ansip agak manggau iuran babaya juga. Lah 2 tahun jalan ketiga galeh bertambah sesuatu. Tinggalah kotak-kotak kosong barang bakaka jarang-jarang lah cok orang babaliat. Maka daripada karam tetunggang dibuang sawah tentang nangko dendang nganok lapo batutuik baranti dagang sementara. Syukurlah hamaknya bansona lasak baputa juga baliang-baliang. Nyobuek lapek nagosari langkuk jekolak jusarabi patang menjual pisang goreng. Ilinda menjahit-jahit masuk tempahan anak-anak termak lepis jadi juo sulam sepera yelok tanah. Nan menenggi tinggal memawa rumput rages tan tahu tamakan di nanado tahu memakai nama rasid. Lah acok tapaku ari munsaji kok wakatu indak baputih alun nabang luak lah kami dak ulu sampai dari imam. Kadang-kadang sesudah subuh atau menanti lu masuk pai batandang kesianip taraga cucu nomor 2. Tapi baru saja tiba di janjanglah buruak caliak minantu ia talatak janjaro. Anak mulai mengaluh panjang. Karajo jarang nama suak mintuwo sakit di kampung pajanang gadang kabasunai dan ketek agak pendamam. Pendeknya lah rapek paga bake lalu lah harap pasak kunci pintu bahannya awak ke Malangkah. Waktu amaknya sakit seminggu dirawat di Sebeset datang silinda pai bayo. Sinan pacah parang Libanon bacakak ini jurun sana. Hampeh dalam bengke ganti baju abu basorak kurang menonton. Paketek sasa kesiannya. Inyo lah nyatu ditimbangan tara juawa memacikan. Tapi naraco indak setimbang mengati barik kau juang. Nambak orang membalah buluah ciek dipijak ciek jangkek. Disangku wadiak namanya rang silinda nan nyusi. Saja itu pasak meranggang putus hubungan diplomatik. Parang indak damai punalun dek kami jatuh ibu hati. Mulai setampuk dari tanah anak dinang jadi asuh dijujai pagi jepatang lah kadang iku kabalehnya. Entah. Kalau dilihat pada umuas tandi ukua tenaga jukudarai, maka taraduk mencari du iyo lah kampuah nabawo. Bukit tinggi lurah lah dalam kok panek lanak beranti kok patang lanak bamalam. Sayok patah paruah lah pape tak guna lagu panjangnya. Aku padolah malu digalanggang diurak taruah nyolai digajua suwit kapautan baliak ke kandang meluasa. Mupakai kami nan badu sesuai 3 baranak pulang ke kampuang ke nagari. Sawah lai para tunado rumah kadang tinggal monyi. Diganang tabik di laman ayam juit tiak di pakambang tanah minang sambil akan. Tak kalau masuk pantai Padang kuliwit satu labah